Bonjour alleguerten, dat heiten ass meng lescht Emissioun an déi éischt vum Christophe Hansen. De Christophe Hansen ass dee jonke Mënsch, dee vum September un als Europadeputéierte mech wäert am Parlament zu Stroossbuerg an zu Bréissel ersetzen. De Christophe ass e jonke Mënsch, 36 Joer, dat heescht 30 Joer manner wéi ech. Hie kënnt vun Donkels an hien ass awer elo trotz sengem jongen Alter kee Frischling. Hie kennt eppes vun der Saach, well en huet schonn e puer Joer als Assistent hei am Europaparlament geschafft. Hie war dono, wéi mer d'Presidence vun der Europäescher Unioun zu Lëtzebuerg haten, am Numm vun der Regierung responsabel fir d'Environnementspolitik. Hien huet also déi Ëmweltpolitik ganz am Fong musse mat allen europäeschen Natiounen diskutéieren. An hien ass elo zum Schluss de Chef vum Büro vun der Chambre de Commerce hei zu Bréissel. Dat heescht, deejéinegen, dee kuckt, wat mécht d'Kommissioun an d'Parlament am Interessi vun eiser Lëtzebuerger Industrie a wéi kënne mir als Lëtzebuerger Industrie eis do eranmëschen a matmaachen, fir datt et an eisem Intérêt ass. Also, bonjour Christophe a wëllkomm an ech wënschen der vu ganzem Häerzen, datt s de eng Politik méchs, esou wéi s de et gewinnt bass, dat heescht eng, déi mat Kapp a Fouss geet, well s de jo eppes vun der Saach kenns, well s de d'Saachen analyséiert hues a well s de och weess, wéi a wéini a wou s de et wëlls maachen. Lo so mol nach, ech hu jo zwee grouss Dossiere gehat, an zwar den Aussenhandel an d'Verträg, also d'Constitutioun. Méchs du do virun oder wëlls de eppes aneschters maachen? Jo, ma gudde Moien, léift Viviane, a gudde Moie léif Nolauschterer. Jo, ech sinn natierlech och ganz houfreg, datt ech an déi grouss Fousstapfen, déi s du mer virginn hoss, däerf notrëppelen. An ech wäert och par conséquent déi Kommissiounen, déi s du bis ewell suivéiert hoss, du sos grad Commerce international an d'Affaires constitutionnelles, wäert ech och weiderféieren, esou gutt, esou gutt wéi méiglech. Do kommen eng ganz Rëtsch Saachen op eis duer. Ech mengen, mer schwätze vill iwwert den Handelskrich, dee mer an deem, an deem Zäitalter, wou mer elo ukomm sinn, duerch d'Amerikaner e bëssen ausgeléist. Mee dat mobiliséiert op där anerer Säit awer och vläicht aner strategesch Partnerschaften, déi mer kënne mat Japan zum Beispill hunn, déi mer mat Singapur kënnen hunn, déi mer mat de Mercosur, also de südamerikanesche Länner kéinten hunn. Do kënnt awer elo duerch déi ganz Saach awer och villes an d'Rullen. An ech denken, do kënnt an den nächste Méint eng ganz Rëtsch Aarbecht dann och op mech duer. An dorop freeën ech mech ganz besonnesch. Jo, an dat ass och wichteg, well kuck mol, dat wëssen d'Leit doheem wären oft net esou gutt. Si mengen, oh, dat ass elo eppes vun dobaussen, dat geet eis näischt un. Déi meescht Lëtzebuerger Entreprisë sinn entweder op den europäesche Maart oder souguer op déi Mäert ausserhalb vun Europa ugewisen an 100.000 Aarbechtsplazen zu Lëtzebuerg hänken direkt oder indirekt vun deem Handel of. Also et ass schonn eng wichteg Saach an ech wär frou, wann s de dat géifs zolidd Viruféieren. Mee du wëlls awer och nach aner Themen behandelen. Jo, ganz genau. Also ech mengen, et ass fir Lëtzebuerg natierlech ëmmer schwiereg, alleguerten d'Dossieren ofzedecken, déi hei am Europaparlament lafen. Mir hunn eng ganz Rëtsch Kommissiounen. Do kann een awer net an all Kommissioun Member sinn. Mir sinn nëmmen zu 6, et ginn iwwer 20 Kommissiounen. Dat ass, dat heescht, et ass eigentlech schonn technesch net méiglech, alles ofzedecken. An do hu mer et awer verschiddener, notamment d'Landwirtschaftskommissioun, wou mer am Moment kee Lëtzebuerger Member hunn. An do geet et awer elo och elo schonn, et ass scho lassgaang, mee am Hierscht wäert et do déi ganz waarm Phas ugeen, ugoen, wat d'Reform vun der gemeinsamer Agrarpolitik ugeet. Do geet et dann natierlech och besonnesch ëm d'Mënz, well ech mengen, duerch den Austrëtt vum Vereenegte Kinnekräich, dee jo wahrscheinlech net méi opzehalen ass, wäert och e grousst Lach an déi europäesch Finanzenveloppe gerappt ginn. Dofir muss definitiv dann och anerwäerts Geld, muss mer Geld siche goen an do wäerte mer och bei der Landwirtschaft net derlaanscht kommen. Et gëtt elo an deem éischte Projet geschwat, datt d'Landwirtschaft 5 Prozent géif verléieren. Dat ass natierlech dann opgedeelt op den éischte Pilier, wou et direkt Bäihëllefe sinn, mee och den zweete Pilier vun der gemeinsamer Agrarpolitik, wou mer déi ganz, den Développement rural, dee sougenannten, hunn. Beim Développement rural ass et esou, datt d'national. d'Nationalstaaten do awer och mussen e gewësse Kofinanzement leeschten. A fir Lëtzebuerg géif dat u sech am Moment bedeiten, wéi et ausgesäit, datt am éischte Pilier, also d'Direktbäihëllefen, minus 3,9 Prozent, zweete Pilier minus 13 Prozent, wat schonn zimlech substantiell ass. An do musse mer dann och net nëmme kucken, datt mir hei op europäeschem Niveau erreechen, datt mer d'Kofinanzéierungsrat kënnen erhéijen, fir datt Lëtzebuerg an deem Fall och kéint mat agräifen, fir de Baueren awer déi selwecht Ënnerstëtzung och an Zukunft ze ginn. Mee do kënnt nach ganz vill op eis duer, definitiv. Ma Der mierkt schonn, et ass gutt, datt mer een an Zukunft an der Landwirtschaft sëtzen hunn, also an der landwirtschaftlech, an deene politeschen Ausschëss, déi sech dorëms bekëmmeren, deen eppes dovu versteet. Du kenns et vun dengem Beruffs hier, mee du kenns et awer och, well s de Jong aus dem Norde bass. Mee du hues awer während denger Zäit, wou s de an Europa geschafft hues, hues de jo awer och vill Environnement gemaach. Wéi ass et mat deem Dossier? Hëls de deen och speziell an d'Hand? Jo, do ass definitiv, hunn ech och eng Expertise dran, well ech am Kader vun der Présidence vun der Europäescher Unioun, wou Lëtzebuerg den, d'Présidence vum Conseil hat, u sech de Groupe de travail Environnement presidéiert hunn an an deem Kader och net nëmmen Industriedossiere wéi Euro 5, Euro 6 Ofgasnorme fir Autoe behandelt hunn, mee awer och de ganze Volet wat d'Emissiounen, den Emissiounshandel vun der Industrie. Dat ass een anere groussen Dossier, deen awer elo esouwäit ofgeschloss ass. An dann natierlech d'Économie circulaire. Ech mengen, dat ass an aller Mond, och bei eis zu Lëtzebuerg. Mir probéieren do vill ze maachen, mee do kënnt, muss awer och nach e bësse Fleesch op d'Schanke kommen. An do huet d'Kommissioun och am Moment eng Propositioun, déi sougenannte Plastikstrategie, op den Dësch geluecht, wou mer och wëlle verhënneren, datt weider d'Ëmwelt verdreckst gëtt an datt mer an eise Mierer net méi eens ginn, datt alles futti geet, well einfach ze vill Plastik an den an d'Ozeaner geréit. An dofir gëtt och d'Kommissioun wierklech eng positiv Strategie virgeschloen. Do muss mer natierlech och kucken, datt mer eis Zäit ginn, fir dat propper ëmzestellen, datt och d'Industrie dermat wäert kënnen eens ginn. Mee ech mengen, dat ass ee vun de wichtegen Dossieren. Een zweete wichtegen Dossier ass, deen natierlech dann och ëmmer mat der Landwirtschaft ze dinn hunn, well wenn een Ëmwelt seet, ass d'Landwirtschaft ni wäit fort. Dat ass déi sougenannten Direktiv, déi Drénkwaasserdirektiv, wou mer och an den nächste Méint nach vill drun ze schaffen hunn. Do muss mer dann och e richtege Kompromëss fanne fir eis Ressources naturellen, eist Waasser ze schützen an trotzdem eis Baueren awer kënne weider schaffen ze loossen. Also Christo, ech mengen dobaussen hunn d'Leit elo verstanen, du brauchs keng Ulafszäit, du bass matzen dran, du kanns vun Ufank September un gläichberechtegt hei matschwätzen an d'Intérêten wuel dobausse verdeedegen, d'Intérêten esouwuel vun deene spezifesche Gruppe Landwirtschaft, Ëmwelt, mee awer och am Allgemenge Lëtzebuerg an Europa an Europa a Lëtzebuerg. Lo ass awer nach eng lescht Fro, déi ech der wollt stellen. Du bass jo och ganz engagéiert an der Lokalpolitik. Ech mengen, du bass zënter 2011 bass de Gemengeconseiller zu Wanseler. Ass dat esou? Dat ass richteg, ja. Mee wéi wëlls de dat dann elo mateneen kombinéieren? Geet dat iwwerhaapt? Also dat ass tout à fait compatibel. Wanseler ass eng ganz kleng Gemeng, mä se bei knapps 1.300 Awunner. Do ass all 6 Wochen ee Gemengerot. Dat kréien ech zimlech gutt hin. Dat ass en hallwen Dag, dee mer dann en plus dann normalerweis op Freides leeën, wenn hei am Europaparlament keng Sitzunge sinn. An et ass awer wierklech keng schlecht Saach, well ech mengen, souwuel d'Lokalpolitik wéi d'Nationalpolitik wéi d'Europapolitik, déi Riedercher gräifen alleguerten iergendwann eng Kéier iergendwou aneneen. An do ass et dann och um lokalen Niveau heiansdo gutt, wenn ee scho weess, wat um nationalen Niveau geschitt oder wat um europäeschen Niveau geschitt. Ech mengen, awer fir e puer Beispiller ze nennen, Mir hunn zum Beispill europäesch Programmer wéi LEADER-Programmer, wou mir am, zum Beispill am Naturpark Uewersauer och dervu profitéieren, wou eis Gemeng dann ebe Member ass. En anert Beispill ass déi ganz Gestioun vum Offall. Ech hu virdrun vun der Économie circulaire geschwat. Ech sinn zum Beispill an engem, an deem Offallsyndikat während 6 Joer dra geweecht, wou 47 vun deenen 104, vun 102 Lëtzebuerger Gemengen dra sinn. Dat ass bal d'Halschent. An do gëtt dann eben och geschwat iwwert d'Reduktiounsziler vun Offall, Recycling Targets. An do ass et awer och dann heiansdo wichteg, do kann ech dann eben och mäin Input hei vu Bréissel bréngen, well ech dann awer schonn méi déi aktuell Informatiounen hunn wéi zu Lëtzebuerg, well dat ass eigentlech Legislatioun, déi mir elo maachen, kënnt an den nächste Joer op Lëtzebuerg eriwwer. An dat ass dofir scho ganz wichteg, datt een all déi verschidden Niveaue vun der Politik kennt, well alles kënnt iergendwou beieneen an hänkt iergendwou zesummen. Majo, ech mengen, du hues elo d'Beispill ginn. An dat ass ganz wichteg, datt een déi verschidde Politiken net vunenee kann trennen. Ech hunn ëmmer dobausse gesot a behaapt a répétéiert, an Dir wësst et, Nationalpolitik ass och Europapolitik an Europapolitik ass och Nationalpolitik. Dir kritt elo e jonken Europadeputéierten, deen dat ganz gutt verstanen huet, an ech sinn iwwerzeegt, deen eis Interessien wäert exzellent hei am Europaparlament vertrieden. Bonne Chance, Christophe. Villmools Merci, Viviane. An dir och bonne Chance. Merci.